We've seen this movie before. Ungaphulukana nesabelo mali esingaphezulu kwe-590 million randi umasipala Nelson Mandela Bay ngenxa yokutyunjwa kuka-Iindaba. Sisabanga amanzi nenkomo. Uluntu lomasipala umngeni KwaZulu Natal lubalule amanzi neziseko ezingundoqo njengemingeni ephambili kwimbizo ebanjwe ngurhulumente weliphondo noluntu. Ibanyana Banyana iwaqoshelise amalungiselelo wayo endebe yehlabathi ngokubetha iCosta Rica ngamanqaku 2-0 kumdlalo wokuvana amandla ngalentsasa. Malwena makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay usemngciphekweni wokuphulukana nesabelo mali esingaphezulu kwe-590 million randi esiphuma kwisebe lezezimali likazwelonke. Inkonyiwe le mali de lo masipala uqubisane nokutyunjwa kwayisakuba ngusomaqhuzu wophuhliso loqoqosho kulo masipala uAneleqaba. Uqaba utyunjwa okutshanje njengentloko yesigqeba kwiarhente yophuhliso iMandela Bay Development neliqumrhu lalo masipala emva kwenyanga ezimbalwa enikwe umgodlo we-3 million rand kwangulo masipala. Umcebisi ngqini Iindaba. Lo masipala umbaxa emva ukufikelela kwisivumelwano sentlawulo ukulandela ingxoxo ezinde zenkqubo yoluleko apho bejongene nezityholo zokusebenzisa imali kodwa wafunyana engenatyala ibhodi bichophele ityala lakhe kodwa enye inkampani yabo cala izikhabile eziziphumo zale bhodi ukuphepha enye inkqubo ende yoluleko ibhunga labhenela kwintlawulo ukuvala lenyewe kodwa kwinyanga ezintathu ubuyile kwakhona esebenzela lo masipala umbaxa nalapho khona isebe lezimali lingaxolanga esisigqibo kwaye lifuna kwenziwe uphando. Umbutho we-DA uthi beyilumkisile ibhodi yeliqumrhu likamasipala malunga nokuqeshwa kukaqaba. We've seen this movie before in the financial year 2020-2021, where National Treasury withheld an amount of up to 1.6 billion rand from the city because of our failure to adhere to some requests that they had. Ngaphandle kokujonga nomngcipheko ukuphulukana nesabelo semali lo masipala okwajonge nokuphulukana nemali engapha kwe-350 yezigidi zerandi biza kusetyenziswa ukuzisa inkonzo eluntwini. The impact is, one, you cannot implement new projects where supply chain processes had started because there are no available funds. Lo masipala umbaxa uthi usangqubana intloko nesebe lezimali malunga nalenyewe. The matter is under investigation and started an internal process to address it. In the interim, we are still engaging with National Treasury. Arhente yophuhliso lo masipala khange ifune ukuphefumla. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi ngqina ndiseGqeberha. Ukusilela kwamanzi neziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni yeminye yemibhodamo ebalulwe luluntu lwakumasipala waseumngeni. Urhulumente waKwaZulu Natal ubambe imbizo yokugqithiswa kwenkonzo kule ngingqi. Imidlalo engaphansi kukamasipala umngeni ibibangwa nohulumeni wesifundazwe ukuze akwazi ukusingatha imbizo yokuletha izidingo nqangi zomphakathi. Ngakolunye uhlangothi umasipala wasemngeni uthe lenkundla yezemidlalo ibibekiselwe ukuthi izosingatha ezemidlalo futhi lokhu kwenzeke ngaphambi kokuthi uhulumeni abekise. Ngemuva kwesonto kubangwa le ndawo uhulumeni wesifundazwe ugcine kwazile ukubamba imbizo ezobhekana nezinkinga zokuhlinzeka kwezidingo nqangi. Amalungu omphakathi aphakamise izikhali eziningi ngokuhlinzeka kwezidingo nqangi. Usanda ngena ugesi, amanzi sisabanga amanzi nenkomo. Umlungu mayifaka inkomo zakhe amanzi ayakhatheka singabi nawo. Asinama ramp imigaqo yethu ayinama ramp. Nanokuthi izindlu sazakhele uhulumeni zikrekhile sihlala kuzona imixhaso sihlala kuyona. Undunankulu waKwaZulu Natal unkosikazi Nomusa Dube Ncube uthe usemkhulu umsebenzi okumele wenziwe uhulumeni ukuthuthukisa izimpilo zezakhamizi. Mayelana nokuthi ugesi why ungekho kule ndawo kuzawufanele ukuthi silandelele ke njengohulumeni wesifundazwe ngoba zikhona imali ezinikezwa omasipala
grants, kune municipal infrastructure grant, kune municipal energy supply grant, okuyizimali ezilungiselele ukuthi omasipala balethe ugesi emphakathini. Khona manjalo umasipala waseMngeni usamile kwelokuthi le ndawo ayizange ibhukhwe ngesikhathi nguhulumeni wesifundazwe. Uhulumeni wesifundazwe ukuphikisile lokhu. Usola umasipala ngokuzama ukuvimba lo mcimbi ukuthi ungenzeki. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMpophomeni. Amanani axakileyo ngobuninzi sisizathu esibonwe singunobangela wolwaluko olugwenxa kwabangaphaya kwama200 kwingingqi yasePhalaborwa neziphaluka eLimpopo. Ikomishoni CRL ifumanise abolusiweyo abangaphaya kwama200 abamkelwe esibhedlele ngenxa yamagingxi-gingxi kwezempilo. Isixhobo esisetyenziswa ukuphonononga ulwaluko size neziphumo ezingaginyisi imathe kwaphela kubudoda babo basondele kuma300. Ukulandela ishwangusha elalombethe abazali kwacetywa ikomishini yokuphicotha iinkqubo zelisiko kunyaka ophelileyo. Oko kwakusemva kokusindiswa kwabolusiweyo kwiziko lolwaluko olwalungekho mthethweni ze babalekiselwa kwisibhedlele iMaphutha Malaji. Ikomishini CRL ivakalise ukuba ngenxa yenani elingapha komthamo ingcaphephe yotyando ifikelele ekunxapheni ze waxhaphagxabhisa nelisiko nokukhokelele kwingxwelerha. Yolekile le komishini ngelithi eliziko lolwaluko lwalugunyaziswe inkokheli yezemveli engowasetyhini nothe akakwazi ukuba neliso kwiinkqubo zolwaluko. Ezi zizizathu zokungawuyakali kwabo babandakanyekayo kolulwaluko. Ikomishini ihlabe ikhwelo lokuqingqwa kweenkqubo ezifanelekileyo phambi kokuvulwa kwamaziko olwaluko. Ixhase ngelithi ukugqithiswa kweengxelo zezempilo kumele kuthatyathelwe ingqalelo njengokunyanzelekileyo. We have the act called Customary Initiation Act. It provides all the prescripts necessary to protect and promote the cultural practice. Abazali abanabantwana ababengamaxhoba bazityande igila njengababethwe ngemfiphindiwe banomnqweno wokuba ifikelele eluntwini lekomishini. Abanye abasebenzi kwisebe lezobulungisa eVelcom kwiphondo laseFreystata babhenele kwi-CCMA kwinzame zokuba kuguqulwe isigqibo sokugxothwa kwabo emsebenzini. Bathi bagxothwe emva kokuba bedize ulawulo olugwenxa norhwaphilizo oluqhubeka ngaphakathi kweli sebe. Kungoku nje elibhunga lifumanise ukuba iinkqubo ezilandelweyo ekugxothweni kwabo azinasihlahla kwaye kuyalelwe ukuba babuyiselwe emsebenzini. Abasebenzi kwisebe lezobulungisa balwela ukufumana amaqithiqithi abo. Abanye bagxothwa kwiminyaka emihlanu egqithileyo kwaye balahlekelwe ziimali zabo zomhlala phantsi. Kungoku nje bafuna kwenziwe ubulungisa. The Department of Justice is not following any proper or any legal procedures. They don't reinstate as per the awards. Onogada basibhozo kwakweli sebe bathi badlelwe indlala, batyhola ngelithi baphathwa ngendlela engafanelekanga yinkampani entsha eyathabathela kuyo inkqubo yokusebenza. Bambi basebenze iminyaka engaphaya kweli10 bengafumani maqithiqithi. Asibhatalwa xa ugula, ingxaki yakho leyo awufumani imali. Naxa uye kuma-maternity leave, inzima imali ukuba mayize kuwe. Asinalifu futhi. Uthi bafika basixelela ukuba maninzi amanina kule nkampani kunamadoda kwaye bathi siza kudendwa. Baye bathi abafuna ukuziyekela emsebenzini bangayeka. Saye salinda sifuna ukubona ukuba baza kuthatha esiphi isigqibo. Ekugqibeleni baphele besigxotha. Kungoku nje inehawu ithi isebenza nzima ukuqinisekisa ukuba ayahlonitshwa amalungelo abasebenzi. Up until such time our members are reinstated. We are going to ensure that the rights of our members are protected. Isebe lezobulungisa belingekafumaneki ukuba liphefumle ngalomba. Kwalapha ezindabeni amapolisa eMpuma Koloni abambe amadoda amathathu malunga nokurhaneleka kokugetyengwa komnini wevenkile uZoleka Kantana kunye nomncedisi wakhe uKholosa Mpunga. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sitheni. Umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay usemngciphekweni wokuphulukana nesabelo-mali esingaphezulu kwe-590 million randi esiphuma kwisebe lezezimali likazwelonke. Inkonyiwe le mali itye lo masipala uqubisane nokutyunjwa kwayesakuba ngusomaqhuzu ophuhliso loqoqosho kulo masipala uAnele Qaba emva kokuba ebesanda kunika umgodlo we-3 million rand kwangulo masipala. Amapolisa kwiphondo laseMpuma Koloni abambe amadoda amathathu malunga nokugetyengwa komnini wevenkile uZoleka Gantana kunye nomncedisi wakhe uKholosa Mpunga. Bekubikwe ukuba esisibini silahlekile ngethuba kufunyenwe ivenkile encerha ingahoywanga kwaye iqhekeziwe ngecawa yeveki ephelileyo. Abarhanelwa abaphakathi kweminyaka engama-44 ukuyokutsho kuma-50 babanjwe engqushwa emva kokuba kufunyenwe isithuthi somfikazi ngakwilali ekufutshane. Ukanti sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka ngeenkcukacha ezikwelinqaku. UkaGantana kwakunye nobemncedisa kwivenkile yakhe balahleke iintsuku ezisithandathu ivaliwe kananjalo ivenkile yabo. Amapolisa afumene istock sevenkile kaGantana kumzi womnye wabarhanelwa, nto leyo ikhokelele kukubanjwa kwabo. Amapolisa kwafumene namalungu omzimba erhanelwa ukuba ngawula mabhinqa amabini. Nento yobana baye batshiswa kwaze imizimba yabo yabe ijulwa ke kwidama elokufutshane nalalali kuthiwa kusegcinisa. Uphando lethu ke liyaqhuba ngenjongo zokuqinisekisa into yobana la malungu omzimba athe afunyanwa kwelaa dami angaba yazalana naba bathe balahleka. Inkulu baphathiswa kwiphondo leMpuma Koloni Oscar Mabuyane uncome amapolisa ngokuvalela kwabo abarhanelwa ukwathumele amazwi ovelwano kwiintsapho zesisibini. Uchoice kwaye kwandisa inkxalabo noloyiko ekuhlaleni. Ukwancome abo bathe bahlebela bakwantsasana ngeenkcukacha ezikhokelele ekubanjweni kwabarhanelwa abanqanyaniswa nesi senzo simasikizi. Abahlali basencerha banxunguphele yaye bothukile kukusweleka kwalamabhinqa kwaye basazama ukuqhagamshelana neentsapho zawo. Bathe ukuvala kwale venkile nokugetyengwa kwesisibini kuzawuba ngumqobo kubo kuba ivenkile le ibiluncedo kakhulu kubo. Abatyholwa kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseMonti ngomvulo ngezityholo zokubulala kwakunye nokuxhwila phakathi kwezinye. Ndingusidima Umfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Amaqela ezopolitiko iPAC neAZAPO athi ingqungquthela yawo yonyulo ehlangeneyo ibonisa ukujika kwezinto kwezopolitiko kweli. La maqela abona ngasonya ahlangene eRhawutini ukuhlahla indlela eya kwisivumelwano sawo sonyulo jikelele lonyaka ozayo. Sekubalwa inyanga kubanjwe unyulo jikelele kunyaka ozayo kwaye sekubonakala iza kuba ngowashiywa kumaqela ezopolitiko angama-450 eli. IAZAPO nePAC abonisana ngokuba aye koligqazo eliqela elinye. Today, these two parties, PAC and AZAPO, are making a history. It was indicated that this mission started long ago in Zimbabwe, but today it is the turning point. Abanye bantu ukuba imbumba yamanyama kwePAC neAZAPO kuza kuvala isikhewu kwezopolitiko nento abathi kukulawulwa gwenxa kweli iminyaka esondeleyo kuma-30. AZAPO and the PAC have come together and they've come together to say because we are holding the political memo, because we have the political reference for democracy and freedom, because we are the liberation movement, as AZAPO and the PAC, we need to come together. Bakhimkanye kwezopolitiko bathi ukungabi nafuthe kwePAC neAZAPO kwibakala lezopolitiko kule mihla emva kwegalelo elimandla kumzabalazo wenkululeko kungathetha ukuba abaseki bala maqela baqumbe basisifu kwelo lemimoya. When the ANC falters, the default position for voters who are looking for a party that was in the liberation struggle, it should be PAC and AZAPO. Le mibutho mibini ithi ukusekela thungeni linye kunyulo jikelele ngo-2024 sesikhahlelo nenhlonipho efanelekileyo kubaseki bayo abangasekhoyo uRobert Mangaliso Sobukwe noStephen Bandubiko.
Kusekwe iqela elitsha lezopolitiko kweli kwinyanga nje ezimbalwa phambi konyulo lukazwelonke nolwamaphondo kulo nyaka uzayo. I-Alliance of Citizens for Change, i-ACC ngamafuphi, iphehlelelwe eMitchells Plain kwi-Cape Flats ngoba isakuba ngusomlomo wendlu yowiso-mthetho yaseNtshona Koloni, uMasizole Mnqasela. Umnumzana Mnqasela belilungu eliphezulu le-Democratic Alliance iminyaka engama-20 usebenze kwizikhundla ezininzi zeqela nakurhulumente kuquka ukuba nguceba ilungu lepalamente ebesanda kuba ngusomlomo wendlu yowiso-mthetho. Ubudlelwane emva kokubekwa ityala lokuziphatha gwenxa lisusela kwizityholo zehambo engekho mthethweni namabango amaqithiqithi yokuzonwabisa. Uthi iqela i-ACC lijolise ekubisaneni nemingeni yelizwe equka urhwaphilizo, intswelangqesho nobundlobongela. In 2012 we addressed this problem that we need to do things differently. When I was there in the DA, and I'm on record there, others who started some things now, they were never able to agree with us, but now they want to speak. I'm a leader who spoke in there. I was almost expelled. Uthi ukwehla kwamanani abantu abaya kuvota luphawu lubonakalisa ukuba abemipeli basibona bengaxatyiswanga ngamaqela ezopolitiko. The 7 core values about accountability, about constitutional democracy, and of course we talk about fairness, we talk about all of those things. Iqela liphehlelelwe eRocklands Civic Centre ityebe ngembali apho kwasekwa khona United Democratic Front kwiminyaka engama-40 eyadlulayo. I-ACC ithi iza kufumaneka kuzo zonke ingingqizeli, ikwathi iza kuzifumana nakanjani izihlalo epalamente emva konyulo. Amalungu ekwayala eBukamuso Arts Institute agalelekile ekhayeni lawo kusasa nje esamkelwa ngemfudumalo. Bekuxhelexukwana kungqishwa kuqhwatywa xa bekugaleleka ikwayala ethe yabeka uMzantsi Afrika ezinkwenkwezini ngokuphumelela kuqobiswano belubanjelwe eKorea lwe-World Choir Games. Le kwayala iBukamuso ibikumacandelo amathathu ze yacholoza yachikila ngokutshachela ngeentshinga zegolide kuwo onke. Bathe ukuze bagqame batshintsha isingqi nesandi abasiqhelileyo. It was very difficult to actually shift them from their traditional way of singing to something that will be closer to what is expected where we were going. But it has been a beautiful journey. Administratively, it has been a lot, but through the President Dirompani, who always wanted for us to achieve this goal, it was not seamless, but yeah, we achieved, and I'm happy. Besekelwe emabopane eliqumrhu lekwayala lisebenzisana neqonga lesini ukuphuhlisa uluntu ngobugcisa bomculo. We are proud of these kids that they have represented us well. Ngokuba bethe bagqwesa bayokuthi qakatha kwiqonga laphesheya kwelwandle bathi kufike ilixa lokuthunga izizwe ngezizwe ngomtyilo zakwabo. From here we want to have an album which will be of gospel and choral. And I think Bukamuso Arts Institute have long shown themselves to be a fantastic group who are one of the best in choral music in the world. Umxhamsholo woqobiswano olulandelayo ulindeleke ukubanjelwa eAuckland eNew Zealand kunyaka ozayo. Lokama kungekho balo nokuphika ukubaluleka kwe-cellphones kodwa zikwabe kuninzi emngciphekweni. Izikrelemnqa zisa neendlela ezintsha rhoqo zokuba inkcukacha nemali zabantu kusetyenziswa ii-cellphones. Enye indlela entsha esetyenziswayo ngokupha ngabantu bubuqhetsebo baziwa njenge-Wangari missed call fraud. Apha estudio sinengcali yethu ye-social media uSandile Hlangani. Ngoba ubuqhetse basandile siyakwamkela ingaba intoni le Wangari missed call fraud? Phambi kokuba sibacacisela abantu ukuthi intoni le Wangari missed call fraud, masibacebisa abantu umana i-call kwinamba ongayaziyo. Xa esithi umuntu uyandiva na, ungaze ulinge uthi ewe okanye uthi yes, ngoba loo mpendulo leyo angayisebenzisa umuntu ezintweni ezininzi ezinawusebenza against wena. IWangari ke nanjengoko igama lisitsho ligama lesiJapan. Le Wangari call fraud iqale eJapan, ithetha ukuthi ring once cut.
so iringa kanye okanye kabini le call and then ikhathe. Into esibacebisa yona abantu ke emveni kokuba yenzekile lento ungayifowuneli le number ngoba injongo yaba bantu kukuthi wena ubafowunela uzawuthi wabafowunela baza kukugcina apha kule call lena ngoba umsebenzi wabo kukwenza imali ngawe, so elona xesha lide bakugcina ngalo leyona ndlela benza ngayo le mali. So i-service provider le yakho uyisebenzisayo ayizongena ndawo once aba bantu aba bayithathe imali yakho. So ubukhulu becala ukuthi ungayibuyisi le namba. Siyabaza abantu ke bafuna imisebenzi nakwamanye amazwe, umuntu uzawucinga fanele uba uyaphendulwa kule ndawo ebe-aplaye kuye ecela umsebenzi. Ayikho njalo, siyababonisa ke ii-numbers. Kutheni kunzima ukubunqanda obuqhetseba beWangari? Kungokuba ezi service provider ezi okanye le sim card yakho lento ibhilonga kuyo city service provider abanawo umthetho olawula le fraud ngoba le fraud yenzeka kwi-numbers ezizizo ezisemthethweni, so abakwazi ukuyivikela okanye ukuyinqanda ukuthi yenzeke. Ungazikhusela njani ke kwiWangari? Uyakwazi ukuya nasemapoliseni? Ubukhulu becala njengoba utshilo ukuthi umuntu uyakwazi uye emapoliseni. Number 2, makahambe aye kwi-service provider yakho okanye afowunele i-call center service provider. Kodwa into elula kukuba xa ingena le call ungayihoyi okanye ungayibuyiseli kulo mntu lona ebekufowunela, okanye okokugqibela abantu mabasebenza lento sithi yi-caller tune ID. Yiyo ezivezayo ii-numbers eziza kuxelela ukuthi lesi scam okanye le yinamba ongayiphendula. Siyabulela Sandile ngexesha lakho. Kwezemidlalo, iBanyana Banyana iwaqoshelisile amalungiselelo wayo endebe yehlabathi kokubhaxabula iCosta Rica ngamanqaku 2-0 kumdlalo wokuvana amandla ngalentsasa. Ziziphumo esisulungekileyo ezi nanjengoko uMzantsi Afrika ujoliswe kumdlalo wokuqala wegroup neSweden ngomhla wama-23 kuJulayi. Emva kokukhithwa kwisigaba segroup ligala kudlala kule ngxikela yehlabathi ngo-2019, iqela likaDesiree Ellis lithemba kuphucula umdlalo walo e-Australia naseNew Zealand. Emva kwempumelelo ngakwiCosta Rica ithe ngcuku 36 kumanqwanqwa ehlabathi, ezintshatsheli zase-Afrika zichophe ku-54 kwihlabathi zisakuzixhwithela kuGroup G ngakwiSweden, Argentina ne-Italy. Ubonakalisa kuba umqeqeshi bengawudeleli lo mdlalo wothuse uninzi xa iquka kwiqela unozinto Kaylin Swart nomaswipha uFikile Magama. Thembi Kgatlana noHilda Magaiya besibonakalisa kuba bakulungele ukuthwala iqela kulo msitho omkhulu uzayo. uKgatlana bebuya kokugala kwiqela emva komonzakalo omhlalise phansi ixesha elide owawufumana kwiWAFCON nyakenye. We got the exercise that we wanted. They didn't play exactly like we thought they would. But it's one of the ways we thought they might approach it because they're also preparing for their game. So I think we got a little bit more out of it in terms of how to break them down, and the second half when they push numbers up. iBanyana inentwenka izizathu ifune ukuba phucukileyo kwindebe yehlabathi nanjengoko iza kudlala neqela likwindawo yokuqala kwehlabathi iUnited States kwimidlalo emibini yocweyo eMelika. I-All Blacks iziqhubile nokungabethwa kwazo eAuckland emva kokubetha amabhokobhoko ngamanqaku ayi-35 kwayi-20 kumdlalo walamaqela we-Rugby Championship ngalentsasa. Njengoko lamaqela eza kunquzulana eTwickenham kwinyanga ezayo, mhlawumbi engaphinda ahlangane kwi-quarter final endebe yehlabathi kulo nyaka, bekukho imibuzo yokuba ingaba lamaqela aza kubakhupha bonke ogqonci bawo na okanye ayekelele umxakatho kulo mjikelo wesibini we-Rugby Championship. Ukuba bekunjalo, ibingenakuba ngumdlalo we-All Blacks namabhokobhoko lowo. La makhwenkwe avathe ezimnyama itshayisa qhuma de ophisa kuqala isemini nqwaba imizuzu ukudlala. Zifake uxinzelelo ngamandla i-All Blacks yangathi amabhokobhoko akobentlongo. Osotheko baye ekhefini behamba phambili ngamanqaku angama-23, nto leyo idanise loxo abaqeqeshi bamabhokobhoko. To his feet was Will Jordan, and that is a simply sensational try. Ukutshintshwa kwamacala uIindaba ubopha amabande ngokwenza inguqu ezaba ifolozi de itry yokuqala amakhonga asekhaya yeza noMalcolm Marx. And Malcolm Marx surging ahead now. The Springboks
had their first try at Mount Smart. Ubanakele ngathi box yazilwela kanti Pick up at the back from Sabir. hayi lo mbono uyakuphelela emoyeni. Ugwagha Smith uze netry yokusula inyembezi kushiyeke umzuzu uphele umdlalo. Abe amakhwenga asekhaya abethelwe ukugqirha nezicaba. We'll give credit to the All Blacks. We knew if we wanted to stand a chance, we had to control the chaos, and I think we didn't do. They capitalized pretty well on our areas, so yeah, credit to them. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe usuku benzo.